El tucca tar la citad veglia da Cuira sco la baselgia da Son Martin, il fau purpur sper la Chasa Grischa. Dapi bundant in tschientaner stat il bostg vegl ed imposant en il curtin da la regenza. Probablamain è el vegnì plantà dal chantun avant var tschient onns, cur che la plazza da la regenza è vegnida concepida da nov. Notizias exactas n'existan dentant naginas. Oz sa fa la vegliadetgna valair vi dal fau purpur. La surveglianza intensiva tras experts mussa ch'il bostg vegl è ina ristga per la segirezza. Was wir jetzt sehen, hinter uns... Qua davos vesain nus che divers roms dal fau purpur èn gia ruts giu. Nus vesain che ulteriurs roms pudessan rumper giu. Per il mument èn els segirads cun indrizs per segirar bostgs, vul dir, ussa na pon els betg rumper giu. Ma igl exista natiralmain adina in privel ch'els pudessan rumper giu nunspetgadamain en cas d'ulteriurs stemprads e u d'auters eveniments. A medem temp vesain nus che divers bulieus creschan gia vid il bostg. La scorsa è donnegiada perquai ch'ella n'è betg pli protegida tras la feglia. E qua davos vesain nus ussa er ch'ina gronda part dal bostg ha gì ina stresa da colur alva. Quai è ina sort protecziun cunter il sulegl per che la scorsa na pateschia betg anc pli fitg. Noch mehr darunter leidet. Tals donns èn normals e tutgan tar il ciclus da vita d'in bostg. Tras differentas influenzas da l'ambient po la scorsa vegnir donnegiada e roms pon schizunt rumper. Insects e bulieus penetreschan uschia il bostg e decumponan il lain. En spezial per la stabilitad dal bostg ha quai effects negativs. Per in bostg saun n'è quai nagin problem. El po cumpensar tals donns fin ad in tschert grad. In bostg vegl sa decumpona dentant pli svelt che quai ch'el possa curar. Uschia va el plaun a plaun en decadenza e mora. Uschè lunsch n'è noss fau purpur betg anc, el è anc vital. Il privel che roms pudessan rumper giu nunspetgadamain è dentant grond. In grond rom che vegn apparentamain a rumper giu sco proxim, quai è il rom segirà che guarda ora vers sanester, vegnin nus a stuair resgiar giu. Nus faschain quai sco tal da distgargia per il bostg. Uschia na stuain nus betg terrar l'entir bostg mo perquai che tscherts roms èn ina ristga per la segirezza. Nus tagliain simplamain giu ils roms fitg difficils, en quest cas quel là, per uschia mantegnair il bostg entir anc uschè ditg sco pussaivel. So lange wie möglich. Baud u tard sto quest bostg dentant davent. Ma er en avegnir duai in fau purpur dominar il maletg dal curtin. Qua en il curtin forestal a Rotten vegnan tratgs dapi onns descendents dal fau purpur. Ils bostgs giuvens èn gia passa trais meters auts e ferms avunda per vegnir dislocats en la citad. Thank you.